Хубсаһаарынь угтаад, ухаагаарынь үдэшэдэг. Энэ оньһон үгэ ямаршье үедэ тааруу байдаг бшуу. Хотын ажаһуугшадай хубсаһанай ариг сэбэрые сахиха зорилготой «Биочистка 03» түбтэ жэлэй ямаршье сагта хододоо ажал дүүрэн байдаг. Сэбэрлэлгын ханалгада бидэ дээрэхи хубсаһа, шубы, дублёнки, пуховики, гутал юумэ арилгадагбди. Тиигээд арһаар, замшаар бүтээгдэһэн юумэ шэрдэдэгбди. Оюутан ябаха үедөө байгаалидаа гамтайгаар хандажа, саашадаа арадтаа туһатай хэрэг бэелүүлхэб гэжэ урдаа түсэб табиһан Майя Цыренжапова сэбэрлэлгын түб нээгээд, аяар 8 жэлэй туршада олзын хэрэг эрхилһээр. Жэлэй ямаршье сагта үмдэдэг гутал хубсаһаа хотын ажаһуугшад асаржа эндэ тушаадаг. Юуб гэхэдэ, эндэ хоро хэрэглээгүй, бодито элдэб муу юумэ нэмэгдээгүй эдээр хубсаһа арилгадаг. Үнэхөөрөөшье тус хубсаһа, эд сэбэрлэлгын түб хадаа бусадта орходоо хүнэй бэедэ хорогүй тусхайгаар арилгадаг янзаараа илгаатай. Гэбэшье ганса гутал хубсаһа бэшэ, хүшэгэ, гэр бараагай хэрэгсэлнүүдые арилгадаг. Предпринимательнүүдтэ манай «Мой бизнес», гарантийный фонд торгово-промышленной палаты ехэ туһа хэдэг. Тиигээд тэрэ ехэ гүрэнэй ехэ гоё учреждени манай туһалжа, бидэ 22 ондо франшиза нээгээбди. Мүнөө сагта хоёр франшиза, гурбан приёмный пункттэй хүдэлжэ байна. Бага гү, али дундашье хэмжээнэй хэрэг эрхилхэ гэбэл, Майя Цыренжапова шэнгеэр дэмжэлгэ, туһаламжа абахаяа «Мой бизнес» гэһэн түбтэ хандахада болоно. Гэрэлма Жигдылмиева, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.